Mar dús tá scléit na hóige agus tá sé sin ar siúl ón bhórt an seo agus tá siad an seans an LYIT inniu ag ghlachapórt i go mórta sport agus ceardlan éagsúla tá hip-hop agus rincar an seanós agus drumí samba agus an sport ar nói pell, etfell, kisfell agus nó sin ar fad. Is mis sé cahar ó rahla ó chréisla a gunda den ná agus bhain me céad dúis a folaíocht aniu. Is é mo bhála sa díobh se na John a man lista. Thar ag santa ag go lua gus is féidir. Béo ahan rud air, ná be faite mo chairde, as be lá mór agah casa lomhín gur mé go. www.maanna2de www.beanderware-de-green is your two-tennis keen. Bhí an caiidean miltin na hard, agus bhí mar rá ag dearg go buntáiste agus mí buntáiste baint le sin an buntáiste na gohfuil céird na lubíní Salán an chéad glúin eile tá teart an mí buntáiste bhain le sin na hholmise súil leis na daine seo bh gomartas leom héana amachchan seo nar bheith siad mór. Agus an chóníach dhéanaar de chincín. Bhí bhád níos mó na tuismothirí agus cairde agus múnteiríón, bhí go leor an gra phobal on agus bhí siad stíl le solta bhainteas commartas lubíní agus fuair siad luchan go deargad céagróise sír neisce. Buinem ansaltas is bralam go háirtha na daine óga ag cloisteáin i leabhart an Gaeilge agus ag úsáid an cultúr agus an teanga i ngach gnéad an saoil agus just chuirte sin glondar am arí is bralam rudí mar sin. How will you come up? Where do you go?